Guys, kembali di aku Iron Man. Kali ini kita mau menyotin kucing kecil. Ini dia kucing kecil. Oh iya ya. Ini dia kucing kecil guys. Ini dia kucing kecilnya. Dan ini dia. Hati-hati di jalan Bapak. Itu adalah salah satu pemudik yang memang rutin menggunakan bus di Terminal Pulau Gebang Jakarta Timur, dan kembali kami ingatkan kepada masyarakat Dan satunya ini kucing kecil. menjaga barang bawaan dari Jakarta Kamarapikusuma yang Oh, ini guys kucingnya guys. Ini guys kucingnya guys. Nah, dan ini dia. Woi, lu kenapa kesini-sini, woi? Anjay. Ini dia guys kucingnya.